Halo Websterian. Kembali lagi bersama Mimin di channel Gigi Price. Kali ini kita akan membahas cekukan nih Webs. Kalian pernah nggak sih lagi asik-asik ngobrol, tiba-tiba cegukan datang tanpa diundang? Aduh, ganggu banget gak sih? Tapi kadang-kadang bikin malu. Aduh, tapi kalian penasaran nggak sih, apa sih cegukan itu? Cegukan terjadi saat otot diafragma yang bantu kita bernafas berkontraksi secara tiba-tiba. Akibatnya, udara masuk mendadak ke paru-paru dan pita suara menutup. Muncullah suara hik yang khas. Nah, tapi di situ juga ada penyebab umumnya, yaitu yang pertama, makan terlalu cepat. Kalau kita makan terlalu cepat, kita bisa menelan udara sekaligus makanan. Ini bisa mengganggu diafragma dan menyebabkan cekukan. Yang kedua, minum minuman bersoda. Minuman bersoda melepaskan gas karbon dioksida ke dalam perut. Tekanan gas itu bisa menstimulasi diafragma. Yang ketiga, perubahan suhu mendadak. Minuman atau makanan sesuatu yang terlalu panas atau terlalu dingin bisa bikin saraf di tenggorokan kaget. Dan itu bisa memicu cekukan juga loh. Nah, yang terakhir, keempat, tertawa berlebihan atau emosi mendadak. Tertawa keras, menangis, bahkan stres bisa mempengaruhi pola pernapasan dan memicu kontraksi otot diafragma. Nah, itu dia penyebab-penyebab cekukan. Tapi kalian penasaran nggak sih? Cekukan itu berbahaya atau enggak? Tenang, cegukan biasanya tidak berbahaya dan akan hilang dengan sendirinya. Tapi, kalau cegukan berlangsung lebih dari 48 jam, bisa jadi pertanda masalah medis serius seperti gangguan saraf atau lambung. Tapi kalian tenang aja, Mimin juga punya tips untuk cara menghentikan cegukan. Berikut beberapa cara populer dan sering berhasil. Yang pertama, tahan nafas selama beberapa detik. Yang kedua, minum air perlahan-lahan. Yang ketiga, tarik napas dalam-dalam, lalu buang perlahan. Yang keempat, makan 1 sendok gula. Jangan permen ya, Websterian. Beda lagi, walaupun sama-sama gula. Nah, yang kelima, tekan lidah atau menarik lutut ke dada. Semua cara ini tujuannya sama, mengganggu pola pernapasan untuk menyetel ulang diafragma kita. Oke, itu adalah tips dari Mimin untuk menghentikan cegukan. Tapi ini Mimin juga kasih tahu fakta unik tentang cegukan. Rekor cegukan terlama di dunia berlangsung selama 68 tahun oleh seorang pria bernama Charles Osborne. Aduh, itu pasti capek banget tuh rasanya. Cegukan tiap hari, tiap menit, tiap detik. Gak bayangin sih Mimin gimana rasanya jadi Om Osborne ini. Bayi dalam kandungan pun bisa cegukan loh. Ini bisa dideteksi lewat USG. Terus hewan seperti anjing, kucing, dan tikus juga bisa cegukan loh. Nah, Websterian tahu nggak kalau tikus itu juga bisa cegukan? Ini bisa cegukan juga loh. Oke,
Sekarang kamu tahu kan, ternyata cekukan bukan cuma gangguan lucu, tapi reaksi tubuh yang punya sebab jelas. Jadi kalau tinggal tarik napas dan senyum aja. Oke, mungkin itu aja sih yang dapat Mimin sampaikan. Yang Mimin mau ingetin, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini kalau kamu pernah cegukan pas lagi presentasi atau PDKT. Oke, sekian. Dadah.